Fórum ONG Timor-Leste FONTIL observa implementasaun vasinasaun iha territóriu tomak hatudu progresu pozitivu. Fórum ONG Timor-Leste FONTIL hato'o deklarasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Dili, segunda-feira semana ne'e, hafoin halo monitorizasaun vasinasaun ba dala 18. Monitorizasaun vasinasaun husi ONG Fórum Timor-Leste ne'e hala'o husi membru hamutuk 21 iha munisípiu 12 no RAEOA. Kobre sentru vasinasaun hamutuk 41. Tuir jestór programa FONTIL, Lourenço Tito, objetivu husi monitorizasaun ne'e atu garante partisipasaun sidadaun hotu ne'ebé suporta husi governu hodi hadi'a prestasaun servisu vasinasaun. Iha munisípiu. Di'ak, iha evaluasaun entre Ministériu Saúde ho parte hotu inklui FONTIL, iha sira bolu dehan katak iha semana 10, sira sei halo kampaña iha territóriu tomak. Prezensa FONTIL nian iha munisípiu sira atu ajuda. Ha'u hanoin ita bá halo komparasaun, kuandu iha, depois de evaluasaun dia 21 setembru, kompara ho agora, ita haree katak ho prezensa membru governu sira bá iha munisípiu, ita haree katak taxa partisipasaun sa'e. Relatóriu evaluasaun ne'ebé antes hatudu katak munisípiu Ermera mak persentajen vasina menus liu, maibé ho prezensa xefe governu, ita haree katak persentajen ne'e sa'e. Sa'e. Artinya atu dehan katak ho sira-nia prezensa iha terrenu, persentajen ne'e sa'e. Husi relatóriu ne'ebé iha katak iha Ermera, iha doze primeiru ne'e sa'e maka'as. Oke, tentang kona-ba lojístika ba iha vaksin, karik husi monitorizasaun identifika. Fórum ONG Timor-Leste agradese ba kolaborasaun ho governu, no hein katak progresu vasinasaun sei akontese nafatin iha futuru, kompromisu husi governu. Reportajen Juliana Cidália Sombai, Andriana, Televizaun Timor Post.